Hoi anō rā e te iwi, kei te tūhono mai te māngai tōrangapū o te Waiariki a Te Ururoa Flavell ki a tātou ināianei. Kei Te Whanganui-ā-Tara ia e tatari mai ana. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe te uri o Rotorua Mātangirau. Ooh, tēnā koe. He maha ngā kaupapa hei kōrero mā tāua. Ki te angitū te Kaunihera Māori i roto i te Kōti Teitei i Te Whanganui-ā-Tara, ka aha rā koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori hei ārahi i te kāwanatanga i roto i ngā take mō te wai? Kāore he mutunga tā mātou tū ki te kī me whakakore i tērā pire i tōna tuatahi. Ka mutu ko tā mātou ko te me kī ki te āki i te kāwanatanga ki te whai ko tā te Tiriti i kī nei. Tuatahi me kōrero ki te, ki te hoa haere o te Tiriti kātahi, arā, ko Ngāi Māori tērā, ka rua, me ngana ki te whakatau i ngā raruraru ka puta. Koinei tētahi raruraru nui, he aha te hē o te kōrero? Ā, koinei tā mātou i tēnei wā, ko te whakatuwhera nei i te kuaha ki te kāwanatanga. Kāore e mutunga mai o tērā mahi i tēnei wā tonu nei, ā, te Manahau, ā, ko te kōrero ki te, ki te Pirimia, ā, ka mutu ki wāna Minita, ā, mō tēnei take nui whakaharahara. Kua kī te kāwanatanga ki te angitū rātou i roto i te kōti, e kore rātou e aro, e kōrero, e mahi tahi rānei ki te Kaunihera Māori. Ka aha rā koutou o te Rōpū Torangapū Māori hei whakamāuru i tērā āhuatanga? E, e, kātahi te mahi, te kōrero, ā, whakaiti nei, ā, ko te hiahia o te ao Māori ki te noho tahi ki te kōrero. Ā, he pai kē atu tērā ki tērā o te haere ki te kōti, ki ngā kōti katoa, ā, mutu noa atu, i te mea i tōna mutunga mai ko tētahi ka toa, ko tētahi ka hinga. Ka mutu ka noho te, tērā, ka noho kawa tērā momo noho ki a Ngāi Tātai. Ā, e, e, Kia hoki rā anō ki te, te whakautu i te pātai tuatahi. Ko taua anō, āhua anō rā. Me hoki rātou ki te tēpu ki reira kōrero ai, ko tā te Pāti Māori, he āki, he, he, he tohe ā, ki te kāwanatanga, ā, ki te hoki ki te tēpu, kōrero ai. Kāore i kō atu, kāore i kō mai. Take tuarua, ko te hātepe taunaha hinu nei, te fracking, pai, kino rānei? Kāore noa au kia rongo i tētahi kōrero e whakangāwari nei i tōku ngākau ki tēnei mahi. Ko te nuinga kei te kī, ā, ehara i te mea he take nui, engari kei reira tonu tētahi paku mea e kī ana, mēnā ka raru, ka tino raru. Nō reira, ko tāku ko te kī atu kāore te tino tautoko i tēnei wā, pai kē me āta titiro ki ngā rangahau ka puta i tāwāhi, i hea rānei, ā, kua puta ētahi kōrero i roto i te pūrongo, ā, kua kōrerohia e kōrua ko Willie inā tata nei, ā, ko tāku ko te kī ā taihoa ake nei kia puta tāna pūrongo whakanui, ā, whaka, whakamutunga, kia taea ai e tātou te kī atu, ā, kāti, he, ehara i te mea he take nui, ā, ka mutu, ā, ā, arā anō nā painga mēnā ka whai i tēnei huarahi, engari i tēnei wā, ā, ā, kāore au te tino kite i tērā āhuatanga. Nā, Te Ururoa, kei roto koe i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā, i tēnei wiki anō hoki, kei te haere rānei koe ki te whakaaturanga tuatahi o Te Hobbit? E, karekau, kāore tētahi tīkiti kore moni tae mai ki au. Engari, i te, i tua atu o tērā kei te mahi tonu i roto i te whare pāremata kua herea au ki konei, engari ko ētahi atu kua āhua, ā, whakangā, kua, kua āhua ngāwari tonu mai ngā, ngā kaiwhakahaere o ētahi atu rōpū kia taea ai ētahi te puta i te kuaha, ko au, Ea, kua noho herehere nei ki roto nei, nō reira ka waiho ake taku tūru ki a koe. Ka pai e hoa, ka pai. Ngā mihi nui ki a koe e te rope pua tata o Tawakeheimoa. Pai te kōrero ki a koe.